Kalunglhah daina dingin ajat jat eiseipeh tai. Hinlah, kalung alhadai deh poi. Ajeh chu, ken jong lungset dihtah le kinepina neitah a kalungset jeh chun, ima ha seilouvin, Henu, akhoh poi. Ijat in genthei thoh jongleng, khoh kasa poi. Ajeh chu, gentheina umlou le nopna jong umponte. Kilungset hinkho sunga anumei hile, apasal hile, koiham genthei thoh lou dinga, katin, thil tamtah kaseiyin, phone chu kakoi lhon tai. Kei jong buh lang kalhung tan, bu kanen, lou kon dingin kache kit tai. Lou kona kache vangin, jan nilhah a thu umdan ho jeh chun, imacha thanopna kanei thei tapon. Hitichun, na katong tong uvin ahile, haiphat ahung kit tan. Keiho jong buh lang jonin, kahung kile kit tauve. An kaneh jou uvin, kei jong kakilhou thengin, tapsah in katouvin, phone a chun kakichemin ahile, gelphah lou beh in, Chiching toh kaum khom ji lhon lai a, kala ngai ji lhon chu kan kilha toh kha tan. Kalung ahel pai in, kalhi asoh gon, hinlah, kakitimin, lou nei teni toh kaum ahi jeh chun, ajole, hin hedoh kha lhon inte katin, hitichun, kajo chanin kakitimin, chomkhat jouvin FB a chun, lim kipost ho chu kave lele in ahile, Chiching toh lou kakon ni lhon a, lim kakilahna lhon chu, Chiching in FB a ahin post chu kahin mu tai. Hiche lim kamu mu a chun, kakitim jou tapon. La kangaina speaker chu kachoi in, polong in kapotdoh tai. Buh a kon ti gamla thim in kapotdoh in, thinglong chungin katouvin, Chiching toh kala ngai ji lhon chu kangai in, Facebook a lim kipost chu kaven ahile, kalhi ahung long lhan ahi. Keini thusim chu kagel in ahile, chomcha kakingai lhon laitah a, mun chom chom a kaum lhon jeh chun, kalai ana val in, kahung kapdoh kit tai. Kakana o chu, lou nei tenin jante katin, speaker a la chu halhan kalhan, mitlhi vat chuchut pumin kakap tai. Lunghel puldou hi koi dinga jong nom chom diham? Nilhah lang pung 7 a konin pung 10 chan gei tanglouvin kakap in, hitia kakaka jing lai in, atah ham, ole Chiching kaha gel val jeh ham, kakol in olchan, He U Sang, kichol tan, ti ocheng kajan. Kakihei lele vangin, koima kamu pon. Chuphat in kei jong katha ahung chol lhan, mitpom dehduh pumin, buh langa kichol dingin kache phei tai. Buh kalhun lhun in kakichol paipai in, lupna chunga ka imut vangin, kicholna kanei thei tapon. Hitia lung kagel gel jing laitah in, katahsa kalel val jeh chun, hetman louvin kana imu lhu tai. Jingkho hung vah tan, kei jong kakithoudoh in ahile, jan nilhah a kana haka val jeh chun, kamit ana pomdoh in, kamit jong chu apeh lha jengin ahi. Chomkhat jouvin, lou neinun eihin kouvin, ga hou ding kati le, ka o jong asohdoh jou tapon. Ka o lheu dehduh pumin, kahouvin ahile, ineinu in eihin ve in, kalim amu a chun, ima seisei ngailouvin, eihetthempeh tai. Hitichun bu kaneh uvin, lou kakondoh kit tauvin ahi. Keihon jong na katong uvin, kani nai chu atam tapon, lou neipan, Ahi hi e, jingle inlangin kum taute, kani nai jong aumo val tai, atin. Keihon jong, Thanopna jong aum tahih beh e, jingle inlangin kum taute, kati uvin. Ajingle inlanga kum dingin kakihoulha tauvin ahi. Nilhah vaihai phat ahung hi kit tan. Keiho jong buh lang jonin kahung phei kit tauvin. An kaneh uvin, keiho jong kanatoh toh nauvin, kalel thei lheh uvin. Hiche nilhah a chun matah in kakichol tauvin ahi. Jingkho hung vah kit tan, keihon jong an kaneh uvin, in lang jonin kahung kumsuh tauvin ahi. Chiching kamu nom val jeh chun, in lang chu kahin del tho tan ahi. In kalhun lhun a chun, gangchel in kakisutheng in, Chiching kamu nom val jeh chun, houin kai dingin kakigong doh tai. Houin kai kachepi dingin, kaumna te in neinu chun, Lamvah kiti, Chiching loinu chu, eikilhonpi dingin eikoupeh in, keiho jong, houin kai kache masang un, in neinu komin, kei jong hilai a hin kaum sot val tai. In langa jing le che tange. Tuni lhah le achaina dingin, Chiching toh loi ho toh nehthei kati kan diu ahi, katin ahile, aman jong, henge nang jong in lang ngai lheh tan nate. Chiching jeh a hiti chan um ahi e. Houin kai nache kah uvin, kin dukan a nehthei ho ana lahpeh nange atin. Keini jong, houin lang jonin kahung phei lhon tai. Houin kai pet in, Chiching chu guhthim chan kave lele tan. Hinlah kamu tapon, nommo kasa lheh jengin ahi. Chomkhat jouvin, kipatna pung ahung ging tan. Conduct nu in jong program ahin phung lha tan. A-o chu kangai in ahile, Chiching o toh ahung kilou tan. Kakihei in kaven ahile, ginchat louvin Chiching ana hitai. Chuphat in kei jong kalung hung kipah dom tan. Kakipah in katha ahung nom doh tai. Hitichun houin kikhen khen in, Chiching aloinu Lamvah komin, Chiching komin tuni lhah le nehthei ding kan ute, jing le kei jong che ding ahitai, tin kasei o, tin kaseisah tai. Chomkhat jouvin Lamvah in, nang ana che masa o, Chiching toh a in lang uva che lhon ing katin. Avan ho hi khel toh komin, anu le apa komin kasei inge atin. Ken jong, henge, hung kino jep lhon o katin. Kei jong in langa chun kachangin kahung tou tai. In kalhun lhun in, kino thim in, von kakikhel in, nehthei ho chu in neinu toh kasem lhon tai. Chomkhat jouvin Chiching teni jong ahung lhung lhon tan. Hitichun, nehthei kati kan uvin, kihoulim toh kakop tauvin ahi. Chomkhat jouvin in neinu in Lamvah koma chun, hung o, hilai khun kache vah hite atin. Apotdoh lhon in Chiching toh keini bou chu eidalha lhon tai. Aumdan chu, in neinu chun phat eipeh lhon dan ahi. Keini sese katou lhon a pat a chun, ken jong Chiching komin, nao, naphat phat hinam, katin ahile, Chiching in jong, henge he u, thil khat kadoh ding, atin. Ken jong, ipi ham, sei o, katin ahile, he u, jou langa chu ipi nahung ti ham, nahung gop chet jenge, namaigu jong adoh doh tai, atin. Ken jong ima kati poi, tin kakilep tan ahile, Chiching in kakhut ahin tuh in, he u, kahei ima aumpoi, nei ngaidam o he u, kahin sugenthei vale, atin. Amitlhi va chu jut pumin akap tai. Chuphat in kei jong kakitim jou tapon, kani lhon in, mitlhi long pumpum in, ngaidam kakithum to lhon tai. Hitia kakah lhon lai a chun, in neinu le Lamvah o chu gal a konin kaja lhon in, chuphat in keinin jong kalhi kakitheh lhon in, imacha gel lou bangin kaum lhon in, nehthei chu kakang loi lhon tai. In neinu le Lamvah jong ahung lhung lhon tan. Nehthei kakan u chu kaneh uvin, neh thei kaneh laitah uvin, in neipu le achapa jong akhola lenna lhona konin ahung lhon tai. Neh thei chu kaneh uvin, kaneh chachai uvin, lamvah toh Chiching chu kagathah lhon tai. Hitia Chiching te in lang kache phei pet laitah uvin, Lamvah phone ahungin, Lamvah chu mi toh phone a akihouvin, Chiching toh keini kakihou lhon tan ahile, Chiching in, He o, ikingai lhona kipat in nakipana ding kaholin, hinla nakipana ding ima jong kaboldoh man tapoi. Nang lah jing le in langa che ding nahitan. Hijongle, lunglhadai hih o, lungneo hih o, Pathen in damna eipeh lhon le, nikhat le kan kipasahna ding nikho hung um nante, atin. Ken jong, Henge nao, ipi dia kalungneo ding ham? Ipi dia kalunglhadai ding ham? Hitiho themthem a gentheina ito masat lhon le, khonung le eini dinga kipana joh hung soh ding ahi. Olmo hih o nao. Kahaina hu kanei laisin, nanga dinga pangdet jing ding kahi, tia kasei chu ana sumil hih beh o. Ken jong sumil ponge katin, Chiching in, He o, na phone khatvei nahin pe o, atin. Ken jong ka phone chu kapen ahile, Chiching in ka phone a chun la khat ahin lhan, kangaiyin ahile, O kalungset, jingkho hung vah le khenna kolni hung soh ding, khen ding ahitai, tite la kho ahin lhan. Keiho jong chute la ngaito kom a chun kache tauvin ahi. Het ding khat chu, Chiching te in chu khoto lang pen ahin, kei umna chu khonah lang pen ahi. Hitichun kache che uvin ahile, Chiching te in chu kalhung tauvin, keiho jong mangpha kakithat to uvin, Lamvah toh keini jong kahung kile lhon tai. Keini jong kinoh thimin kahung lhonin, lampi jot toh Lamvah komin hitin kasei tai. Vah, naloinu khu phaten nave ji o. Khatvei vei le na phone jong hin mansah ji o. Aman lah phone achoi pon katin ahile, Lamvah in jong, Henge, kahin mansah ji ding ahi, olmo hih o. Aboi lai chanin nan kithopi ji lhon nange, atin. Keini jong kache che lhonin ahile, kei umna in kahin pha lhon tan. Lamvah koma chun, Kahung thah ding ham, katin ahile, Lamvah in jong, Akhoh poi, ka in u hilai khu bou ahitai, atin. Chuphat in kei jong insung kalut in kakichol pai pai tai. Jingkho hung vah tan, kei jong in langa che dingin kakigo tan. In nei teni toh kahung kilhadoh uvin, ken jong auto parking lang jonin kache tai. Auto parking kalhun a chun, Chiching in eina ngah in, Chiching in, He o, ikitepna lhon geldoh jing hitin, i umna lhon cheh a kigeldoh jing hite. Phat jousen la akihou thei lhon lou ding ahin, nalungdei banga jong kan lhamon jou lou ding ahi, atin. Ken jong, Henge nao, naloinu Lamvah phone hin mang ji o, katin. Chiching in, He o, damsel in che inlang, damsel in insung miho toh kimuto tauvo, atin. Asei chai chai a chun, auto khat ahung lhai chan in, kei jong auto chungin kakaldoh in, Chiching komin, Nao, damsel sel o, hapta khat jou le khatvei kahung phah ding ahi, katin. In langa kachena ding auto jong chu akipandoh pai pai tai. Chiching in jong akhut khat langin bye bye ahin bolin, khat langin alhi akitheh kamu chun kalainat lheh in ahi. Hitichun kei jong in lang jonin kache tan ahi. Chomkhat jouvin in kalhung tan, kanu jong ana damsel tan. Kanun vailhun nan maicham eisempeh in, nilhah langin kalel valin kakicholdo pai pai tai. Hitichun Chiching toh keini jong hapta khat le ni vei thum vei ham bou kakihou ji lhonin, hapta khat jouvin Chichingte kho langa che dingin kadigong tan ahile, kanu ahungin, "Hoilaiya che go nahim?" eitin. Ken jong, "Kaloipate khoa kache ding kahi," katin ahile, kanu in, "Gari alhai poi, ipi a nache ding ham? Jan nilhah a pung 11 a kona ban akipan te, che thei tapon nate," atin. Ken jong, kaloiho gari tol khat kakolin kadong tan ahile, kaloipan jong ban thu ahin seitan. Chuphat in ken jong Chiching loinu lam vah chu kakolin, ban ho um jeh a kahung theilou ding kaseipeh in, Chiching koma jong eina seipeh o katin, phone chu kakoi tai. Chuphat na chun kei jong potdoh thei talouvin hapta lhungin kaum tai. Nikhat hi kamo um pet in Chiching in phone ahin bolin, eingai ji dan ho le kakoma um nom tah dan ho ahin sei jin, hitichun kakihou limlim lhonin, lunglhaisel in phone chu kakoi ji lhon tai. Phat le nikho ahung che che in, ban ahi jeh chun kimuto louna chu lhani tobang ahung hitan. Nikhat kaloipa toh kaum pet in, Chiching in phone ahin bolin, "He o, kagenthei val tai, nang pul doudou a, tipa hen neiti ham? Man jou jou le hung teitei o," atin. Ken jong kalungset kangai dan ho kaseipeh in, aphat phat nan kahoupi in, phone chu kakoi lhon tai. Alangkhat a ban lah akihong mong mong tapon. Nikhat Chiching in phone ahin bol kit in, "He o, neihung kipui to, kagenthei val tai," tin ahin sei kit tan. Ken jong kichen ding thu bou ahin sei jeh chun, ipi boina anei ham tin ken jong kadong chen tan ahile, "He o, nahet chu la, kanu jong kanu tah hilou, ahah dan nahet lou ahi," atin, kap pumpum in ahin sei tai. Chomkhat jouvin, "Ji kanei nom te, insunga kipana le chamna um tapoi," atin. Ken jong, "Nao, henge nasei chu adih e, hinlah thu dela boi toh, ven, ban akichai chai le kahung pui ding ahi," katin. Hitichun Chiching chu kajol lungdam in, phone chu kakoi lhon tai. Jan ka imut ding konin, Chiching in, "Kicheng tate," tia ahin sei chu kagel in, kei lunggel a chun, in langa dinga Chiching kahin dalhah jou a, thulam leng ho jeh a, anu le apan ahin engbol kha hidem tin po kagel in, hetman louvin kana imu lhu tai. Phat ache che in, bon ahung kihong ding phat in, Chiching koma che dingin kakigo tan. Ban kihon ding kon nilhah a chun, ka phone call ahung in, ken jong kalan ahile, Chiching aloinu lam vah chun, "U Sang," ahin tin. Ken jong, "Ipi thu hitam?" katin ahile, lam vah in, "He o, Chiching nahung kipui hitam, kaholmo tauve," ahin tin. Ken jong atol kaheisah in, kanahsah pon, ahin, kadong chen chen in ahile, atah hi kahin het phat na chun, lam vah chu phatan kahoupi tai. Ken jong thu hetchen be ding kadei jeh chun, Chiching apu chu kakol in kadong tan ahile, ajinei dan thu ahin seipeh in, kei chun la, "Nang nahi ham?" katin, ahin ti chun, kadinna a kon a chun kalhun. Chomkhat chu katha abei in, kalung amo lha jing in, kakingai pat ni lhon a kona kathusim lhon chu kagel in, eina lhamon ji ho le eina hilna ji ho, kana kitepna lhon ho chu kagel in, hetman lou kah in kalhiva chu jut pum in katouna a chun kakap den tai. Kaka kapet na chun, Chiching nu thusei khat kahin geldoh in, "Sang, phat akile masangin Chiching khen tan, khonung le nagentheina ding kamu masa e," ati chu kahin geldoh pai in, hitia kaka kapet in, ka inkote ahung kitho u chu kajan. Chuphat in ken jong, Ka inkote het ding kadeilou jeh chun, gangchel in bathroom a kachen, kamai kakiphin in, ka inkote kakihetsah tapoi. Athu umdan chu, Chiching hi aneo a kona genthei ahi. Gangchel in bathroom a kachen, kamai kakiphin in, ka inkote kakihetsah tapoi. Athu umdan chu, Chiching hi aneo a kona genthei ahi. Athu umdan chu, Chiching hin aneo a kona genthei ahin thohpeh a, chule anu jong apen anu ahilou jeh a, akipana jong sot jou jilou dan ahin. Chule kei akho a kaum lai a chu, kei kaum jeh a chu, kipah tah a um thei a, genthei athoh jongle, kei kaum jeh a chu athoh jou ahin. Hinla, kadalhah jou nunga chu, athoh lel lheh hi ding dan ahitan. Kei hung kile ding ngadoh jou talouvin, hinkho a dingin angdang joh ana bel tai. Thusim akichai tai.